Kasimba weka wakasimye nikasimbulu Nilima washiriva bichulwanira Atume waluka mulingera wekaga Beno kukana yansime emiri mujengula Abayonna funa myetaito sa Gambye nafuna myetaito sa N'abantu geragera nibakakana Bene nikwebaza ntamu kutandikirero okulema okugamba kiwangala Esa banyaga kabakesa kumwabiri Wena amakulu gago Wadikobu kwa ngana sana sajja wagale Kuyaga bali sana sajja wagale Masomoji nisose Yemkwezi bangiru wa Buganda za Kenga Yemya saba taka koli manye Taka liya Buganda kumweso mwole delili Kada kasenge sa matude Arema jimi komuza kisa koshi Amenyenda singa siwanda mangwase Isha mutuya semanda nenya wasodiwa Eparokome yukubu kaira Eria njiri mwara mwiteli ya mparawa Omwana wanda bijano yomuse Yanede njiri na maswara kulike Nakulira kame kubyendese Agayo mulira kame kuembese ku Nantamanirira batia bidokuraga Fumbia kanda kolowera kwa sabura Omwana wakanya bibumba kwekopa Omuchungu bale bikomodesi biye chuchu Sekwanda sabufu wago Sabaloko sabasatya sabafungo bale Ganja vera mukaji ubeo Nasuwa neya nomubukira kulage Yako wali otenege kodi yusabuwa Suna ya wamba usoka damo nyapeli ya velio Sefi wakafi njirimu Kade nyanya tumanjirwa kwenduse Nyanya tawakuyo mensheni weshwani Omwe mongolera kawu ya muurame Amakura kwa Buganda ye musisi Otesa kulu na moso kwendese Kulira, sukutuka kumula nida Wafunanga chila mubio tamanyiri ya koka Sabuna dada Kabaka takura miaka Ana mwe bakuita kuyuguma Ya kuyugumi orumu bakone Bakuwala batoko Ogambye bene takula miaka Bakuita kuyuguma Ya kuyugumi orumu bakone Bakuwala batoko bawala bamunyango Sabuna Ogezanga n'omusonga mondo kanoliwulira Okoma nazo ekamusango matawokula Atabara nakomyawe ngoma tomuzanyisa Abeera liiso lya mpungu alengere buli ekimera muzukulu wa kintu Ennata ndibamu tagambye saba komasi Waweevumiranga mukomaga gyakomaga Bagaluwangula nyiri bintu Nyiri natuse bugulu banyemo omuzimu natanyomebwa Masima nakuwa obwami oteekwa kwebaza naye togaana Natakuba bwami Ogema musawula kone mulya sawo Kawule nyondo njoti kakuji kulule Salamo chikacha musonga kutembe katipiti kyoni miaka gwanga Ogezanga n'omusembere sonu manyi Olikera mirango Epanga ya Buganda amunyochwa mirembe Leche bafanga bayimba Isese ngomba yeso mwanga chwa mirembe Alimpali basasiwo Kalalango bakautaka lya ukaliga nyushibo Kategerera kusiwa Nenanga chali kato walingeri jana nitawuna timba dalati lipi Bere nembio Masasa ga Buganda konda kantu mirembe Abange sokende mudu jesu muka Abe mudu Sokende mudu jesu muka Koshine mababora wetwani yanigana Abe koma chituzi wambaja Singo mbebile nyomu kwenda wamwene Mugene kutambala mujebale Uwe kula usujine sesa kube Abe mune mesa manyana kezo swa Chakwe batu gamba temukuja bisi Kakati na mendo siyo temujiga nyo Bendi bako miokumba kweni tandikira Kanile salama wado muka masuse Abade mbere meji bali watangare Mama nawa gereka gereke Sikiriza chaka tondana wangane Aisa basajja Izo musajja wo Matthias Mulumba Lukaga Meya wa Shengera Town Council Era Sabasajja ndi wa National Unity Platform Ekulemberwa musajja wo mubanda wa Kabaka Robert Kyagulanyi Ssentamu Sabasajja akutumidde nnyo n'agamba gavumenti yakuno yamugaana okuyimba yali badde akuyimbiramu Sabasajja luliva olwo n'osiima n'akuyimbiramu Sabasajja nina akayimba akapya kenafulumiza akayitibwa ensonga za Buganda Ssemasonga 5 Sabasajja asaba osiime nga kuyimbiremu akayimba kano Katikkiro yakatongoza ng'era ke kagenda okutwala
ensonga ezirimu ze zigenda okutwala Buganda ku ntikko eyasiza nnyo ayisa abasajja Ensonga za Buganda